Nou al sot enn diri frir dizef san delwil, enn teknik ki nou aprann dan Sinwa, get kouma li vini. Dakor? Li vinn zonn diri la, si zot dizef bien zonn, li vinn kouler dore. Nou apel sa diri frir dore. Bon, gete kouma mo fer li. Fini kas de dizef, separ li, met zonn la enn kote, met blan la enn kote. Dakor? Lerla, zot pran blan la, bat li bien. Bat li bien. Savedir pena zonn ladan. Mo pa'nn kav tir zonn la net, zot, si zot kav tir zonn la net, zot tir li bien, zot. Savedir si sa se zis blan. Lerla zot pran zonn la osi, bat li bien. Dakor? Nou servi li la. Bon, sa se diri, seki inn reste yer dan frizider. Dakor? Ebien, nou pou al fer li vinn enn diri, enn diri zonn, nou apel sa diri frir lor. An sinwa, nou dir diri frir lor. Savedir li pou vinn kouler lor la. Nou gete kouma li vinn kouler lor. Bon. Lerla zot pran sa dizef, sa zonn dizef la, zot zet li ladan. Dakor? Zet li dan diri la. E ankor koumsa mem la. Diri la ankor so. Lerla zot briye li bien. Briye li bien. Get li la, mo'nn bien briye li la. Bien zonn, zot pe trouve. E aster nou pou al sot li. Bon, la nou pou met delo bwi. Dakor? Nou met enn kouyer disel ladan. Nou atann delo la bwi. Nou pou sot tou nou legim dan delo bwi. Lerla nou pou sot nou diri la. Nou atann li. Ayla, delo la pe bwi, mo met mo mix vegetables ladan. Sa zot kapav aste dan sipermarse. Nou les li bwi 1 minit. Nou pou tir li ladan, la nou pou frikas nou diri biento la. E sa delo la nou pa pou zete, parski sa mem nou pou servi pou met dan nou diri la, nou pou frir li, nou pa pou servi delwil. Kouma zot pou kone li fini kwi? Kouma zot trouv sa bann ti pwa la inn koumans flote lor delo la, aster tou inn fini vinn lao, zot pe flote, zot nepli anba, sa li fini kwi. Lerla zot tegn zot delo, zot tir sa bann mix vegetable. Gete bien, tou inn koumans flote aster. Tir zot mix vegetable avek enn jarn la, pa zet delo la, pa met dan paspire, sinon delo la zot pou perdi li. Samem nou pou servi pou kwi nou diri la. Kouma zot fini tir zot mix vegetable, alim zot gaz, les sa delo la kontign bwi li. Nou pou servi li dan enn ti moman. Ayla, sa nou pwalon, nou pral met delwil, nou met enn tipe piman sek ladan. Dakor? Nou pa atann piman sek la kwi tro boukou, nou vir de kou. Lerla nou met enn tipe zwayon ki nou fek koupe. Dakor, zordi pena kameramenn, non, ena, mo pe fer tou pou zot. Vir de kou. Get bien. Korek la. Kouma li preske fini rousi. Bon, get la, mo delo pe bwi touzour. Zot trouv li pe koumans kole. Nek pran enn tipe delo bouyan, pa boukou, aroze. Dakor? Kifer delo bouyan, parski delo bouyan, li fer li kwi vit. Lerla met zot diri. Lerla, aster mo met mo diri. Get mo gaz bien, pa tro for. Mo fini met mo diri. Aster nou vire. Get bien. Ler zot pou vire, zot pou trouve zot diri, sa zonn la, li pe koumans kole inpe. Dakor? Sa zonn la fini bien melanze avek sa. Si zot trouv diri isi melanze, pa gagn per, pa gagn per. Pran zot delo bouyan ki pe bwi isi enn tigit. Nek organiz sa lor la. Dakor? Vire. Vire dousman, dousman. Parski zot gaz, li tipti, ti dife, li pa pou brile li. Dakor? Vire dousman, dousman. Kontign vire. Dakor? Get bien. La mo'nn preske vire, zot pe trouve tou diri, sa dizef zonn la fini kolor li. Dakor? Nou pa pou met tro boukou disel, nou pou met enn tigit mem disel. Dakor? Nou pou met enn tigit mem disel, otan. Nou nek aroz li lor diri la, pou koumadir pou gagn gou, parski dan nou delo so, deza ena disel ladan. Dakor? Remelanze parey. Li pa pe kole parski mo dife li tipti. Trouve la. Lerla, seki nou fer, nou met nou mix vegetables ladan. Ayla, mo met mo mix vegetables ladan. Parey, nou pran dan ti dife, nou vir li. Vir li. Revire. Diri la pe kwi li. Tou bann kamarad seki kontan manz healthy, zot trouve ena enn teknik, zot kapav sot zot diri. Get la, diri la preske bien sote. Aster, zot ankor rapel nou ti diviz, nou pe met enn tipe delo ladan anmemtan pou zis pou, koumadir, se ler kwison. Delo bouyant, ki fer, parski li sezi tou sa dizef la enn sel kou. Bon, zot rapel nou ti ena nou dizef ki'nn reste. Nou dizef blan. Aster nou ogmant nou gaz. Get bien, nou ogmant nou gaz. Lerla nou zet nou dizef blan lor la. Sa se mo ef blan, seki mo ti fek divize avek zonn la. Zet li bien partou. Mo ti fini bien bat li tou, mo ti montre zot taler. Mo ti met li partou parski gaz la li for. Dakor? Vire, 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 vire. Vire li bien. Les sa blan la bien fini partou. Parski la nou gaz li for la, hein. Vire. Si zot trouv zot diri pe kole, ki zot bizin fer? Parey. Enn tipe delo bouyant ladan. Delo bouyant mem ki sanz teknik la, ki donn zot teknik la. So, vire. Bon, sa diri la, se enn diri inpe red ki mo'nn kwi yer, li'nn reste dan frizider enn zour. Akoz sa, li pa pou vinn gila non, diri la. Bon. Bon, la, kouma zot finn trouve, mo blan, li pe preske fini kaye bien, diri la, get li bien. Get so outlook mem kouma ete, diri la. Zot trouve? Li preske dizef la bien spread partou so gou. Dakor? Si zot trouve gout li enn tigit, gout enn tigit disel, mank disel, zot met enn, aroz ankor enn tigit disel ankor. Me mwa, mo pa aroz disel ankor la, ase la. Zot kapav met Ajinomoto, zot anvi, zot kapav met ninport ki zafer, oi. Si nou met li dan pla, nou goute. Dakor? Sa kalite diri la, boukou zanfan kontan manze. Kouma blan la, li fini korek, li fini preske frir, get la, zot trouv bann blan la. Korek, li fini solidify. Zot diri inn preske fini kwi, zot diri frir bien zonn, inn preske fini. Bon, sa se enn bred ki mo'nn deza fini toufe, enn bred blan. Nou al met nou diri dan pla, dan enn sistem bol ranverse. Savedir zot pran zot bred, zot met li anba koumsa. Ok? Ala, pran zot diri, met li dan zot bol lao, pez, pez li bien. So, pez, pez li bien. Pez li bien. Dan enn bol, nou met li. Ok, apre nou nek kol li lor enn pla. Gete kouma li vini. Get bien, met bol la la, met enn pla koumsa lor li. Dakor? Lerla, zot nek ena pou devir li. Koumsa, devir li, met li omilie pla la, e ouver li lao. Ala, zot diri inn preske bien kwi. Kone kouma pou fer enn diri frir san delwil. Kontign like nou paz, kontign follow nou, zot kontan kwi avek mwa. Ale, ann, bye bye.